Быйылгы сыл горнел угар юрagaри онна урбан сылынан биллериле бите. Үйрә хайгатын үләһиттерен олунютагы сүбә муньяктаргар сөптү бәһеннәрен улуска юрagaри сылынар яр юрүләхтерәһен болла. Сехиле Анна Семенова материалгар. Семен Софрон Данилов таратарынан духовность кейнин конференц-залыгар учуталар идәтчилер оңоқтарын быстапката турда. Маны теңе талбат аланна хүйрәк үләһеттере үйренәтчилер әгәрдә концертларын бәхтәтләр. Өрсылларга ого ититер үләләбит бетерән учуталар җестәтләр. Бастың үләһеттерге наградалар туттадылар. Манна Семен Данилов атынан берлестә ортоскотым тербит илтүмен депутата Алена Атласова ылчытата. Быйыл бу үрәгәри сыл булбута эми туспа солталак болар тойтахына. Леген үксүтә оскола итиге улахан болгомтота биһиги урукку кеммит курдук болбап болла. Бирин буна ха көлүнө бит жетиттен эре болбакка, скуаттан эре болбакка, телевизордан эре болбакка, интернеттан элбәгы ыла олорор. Онан буна бу интернет кайскатыгар эми улахан болгомту урулуктак тиханыбын. Бу сылга сөптү бэхнерен улуска үйрэ хайгетигер үгүс үлэ ыытыллары көтүллер. Ити үйрети систематыр саңыз үйрәннери, сонун проекттер киллери, орто профилированный сколарга ого хандык эмет орто анал үйрәгы ылан таксар условиятын тәрии курду кескилләк, онда билиңи кемге улуснадалах соруктар тураллар. Маны теңе улус осколарын, уһуянларын материальный базаларын қаңытыга улахан болғамта уруларгар тоғостох. Биһиги улуска үйәрәк уанна ити өссө үрдүк таңга такка диэн мен биге эрилләкпин онуака биһиги диякергәммит терапевттербит общественность күстәк көмә бул вакытта диэн әмә улахан эрел бар. Күнікте саңаргар семинар Семен Данилов артан бердесте ортоскоты рытылынна. Манна уян итәчиләре әби үрәктәһен ләһеттере учуталлар туспа секцияларынан кайдан үйрәте качествоның үдәти осколага киреңине асастагы олары ити әби үрәктәһен сайыннары тыым вопростарын тонан рытыслар. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Сахрилиенте, Горный.